Вивчайте мову за допомогою коротких історій. Спочатку прослуховуємо текст і пробуємо зрозуміти основні слова. Далі розбираємо кожну фразу покроково, а потім ще раз слухаємо історію без підказок, щоб відчути прогрес. Леомапре. Ле парк е требо. Il y a beaucoup d'arbres verts. Léo s'assoit sur un banc. Il sort ses cartes flash. Ses cartes ont des mots anglais. Il veut répéter Apple. Il dit le mot à voix haute. Apple, Apple, murmure-t-il. C'est sa méthode préférée. Répéter aide sa mémoire. Soudain, un chien arrive. Le chien est grand et blanc. Il regarde Léo curieusement. Léo a un peu peur. Il lève une carte flash. Le mot sur la carte est Run. Run, run. Dit Léo. Il parle au chien sans le vouloir. Le chien remue la queue. Une dame arrive. Elle sourit à Léo. Bonjour. Vous apprenez l'anglais? demande-t-elle. Léo est un peu gêné. Oui, j'étudie, répond-il. Je répète les mots. La dame rit doucement. C'est mon chien, Apple, dit-elle. Léo est très surpris. Apple Il demande. Oui. Comme la pomme, explique-t-elle. Léo se souvient de son mot. Il avait dit Apple au début. Le chien a entendu son nom. C'est pourquoi il est venu. Léo rit aussi. La dame lui donne un conseil. Essayez de faire des phrases dit-elle. Mettre les mots en contexte. C'est très utile pour apprendre. Léo la remercie. Il pense à son conseil. Répéter à voix haute est bon. Mais les phrases sont encore mieux. Léo aime apprendre l'anglais. Лео любить вивчати англійську. Chaque il va au Кожного дня після обіду він ходить у парк. parc парк très beau. Парк дуже гарний. Il y a beaucoup d'arbres verts. Там є багато зелених дерев. Sur un banc. Лео сідає на лавку. Il sort ses cartes flash. Він витягує свої флеш-картки. cartes ont des mots anglais. Ці картки мають англійські слова. Il veut répéter Apple. Він хоче повторити Apple? Il dit le mot à voix haute. Він говорить слово вголос. Apple, Apple, murmure t il Apple apple шепоче він. Sa méthode Це його улюблений методичний. Репете sa mémoire. Повторення допомагає його пам'яті. chien arrive. Раптом приходить собака. Le chien est grand et blanc. Собака великий і білий. Il regarde Léo curieusement. Він дивиться на Лео цікаво. Леопе. Лео peu трохи боїться. Il une carte flash. Він піднімає флеш флешкартку. Слово на карті ран. Ді Лео, каже Лео. І пале у хien сан волор. Він говорить до собаки, не бажаючи цього. Le chien remue la queue. Собака махає хвостом. Une dame arrive. Приходить жінка. Ель сорія Лео. Вона посміхається Лео. Bonjour. Доброго дня. Вингле? Ви вивчаєте англійську? Дон. Запитує вона. Лео е. Лео трохи збентежений. Уї, ж уди, Так, я вчуся, відповідає він. Je répète les mots. Я повторюю слова. La dame rit doucement. Jinka te kosmiyecha? C'est mon chien, Apple, dit-elle. Semi sobaka, yabloko kajevona. Léo est très surpris. Léo, dużez de Apple? Apple. Il demande. Putaevin. Oui, comme la pomme. Explique-t-elle? Tak, Léo se souvient de son mot. Léo son slovo? Il avait dit Apple, au début. Víncazzav Apple Le chien a entendu son nom. Sobaka C'est pourquoi il est venu. Ось чому він прийшов. Леорі усі. Лео теж сміється. Ладам людона консей. Жінка дає йому пораду. Есеє де фер де фраз, діл. Спробуйте складати речення, каже вона. Метролему в контекст. Ставити слова в контекст. Très utile pour apprendre. Це дуже корисно для навчання. Leo la remercie. Лео дякує їй. Il pense à son conseil. Він думає про її пораду? Репетиаво та oh, bon. Повторювати в голос добре. Мелі фраза сунтанкор, але речення ще кращі. Léo aime apprendre l'anglais. Chaque après-midi, il va au parc. Le parc est très beau. Il y a beaucoup d'arbres verts. Léo s'assoit sur un banc. Il sort ses cartes flash. Ces cartes ont des mots anglais. Il veut répéter Apple. Il dit le mot à voix haute. Apple, Apple, murmure-t-il. C'est sa méthode préférée. Répéter aide sa mémoire. Soudain, un chien arrive. Le chien est grand et blanc. Il regarde Léo curieusement. Léo a un peu peur. Il lève une carte flash. Le mot sur la carte est Run, run, run. Dit Léo. Il parle au chien sans le vouloir. Le chien remue la queue. Une dame arrive. Elle sourit à Léo. Bonjour. Vous apprenez l'anglais? demande-t-elle. Léo est un peu gêné. Oui, j'étudie, répond-il. Je répète les mots. La dame rit doucement. C'est mon chien, Apple, dit-elle. Léo est très surpris. Apple Il demande. Oui, comme la pomme, explique-t-elle. Léo se souvient de son mot. Il avait dit Apple au début. Le chien a entendu son nom. C'est pourquoi il est venu. Léo rit aussi. La dame lui donne un conseil. Essayez de faire des phrases, dit-elle. Mettre les mots en contexte. C'est très utile pour apprendre. Léo la remercie. Il pense à son conseil. Репети авотебо. Меле фраз сонкор мю. Дякуємо за прослуховування. Ще більше аудіотекстів різних рівнів ви знайдете на нашому каналі.